Ghost Story World Channel Go Chicken Ape Ni Jare Parita Mya Alon Me Mingala Ba Shin. Digini Ma Thong Le Tin Sat Pe Chan Na Ro Sa Yi Tu Tri Sat Ka Yi Da Tha Re Mahuya Khen Khen So Re Sai Wen Sa Wei A Pai Tit Go Thong Le Tin Sat Pi Ma Phit Par Re Shin. Di Ro Jama Ro Ye Sa Lan Li Go Sa Lai Daw Me Jama Ro Khai Ma Shin. English Myanmar Dutiya Set Pi Ye Na Aung Myanmar Naingan Go Ya Shi Twa Re British Ri Ha Myanmar Naingan Ta Na Lai Go Taim Ma Ya Shi Yi Twa Myanmar Ri Go A Pye Sha Chan Tai Khan Yan အချက်ကောင်းကိုစောင့်နေစမှာ1865ခုနှစ်အေဘီလာတွင်မှာဘုံဘေဘာမာတစ်ကုံနေကိစ္စပေါ်ပေါက်လာရပြန်တော်ရီ1889ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလတရနေ့မှာတော့မြန်မာနိုင်ငံကိုဗြိတိသျှအင်ပါယာရဲ့အတွင်းကိုတွတ်သွင်းလိုက်ပြီးလို့အိန္ဒိယဘုရင်ချုပ်လော့ဒ်ဖရင်ကဗြိတိသျှဘုရင်မှာဝစ်တိုးရီယာကိုစားကြေညာလိုက်လေတော်ရီမိမိတို့နိုင်ငံအသေးပိုက်ခံရလိမ့်ပြီလို့သိလင်သိကျင်းဦးဆုံးတည်ကြတဲ့မြန်မာမျိုးချက်
chen, gaya, gayen chen, bama rakai shan, a sashi de dina, madame yaha, bidishane derigo, lana kai santen bio daikai kiri. Dazao, do down to debi, the bawa teni gauni, gatin gaya chen shan down danzi ripomalagong. Nide, the yen sen bawe, membu magui, namau down lindsay, paganya umnita matila, dazi bio way yame den toxi, a sashi de, nimananga alibi dita de kulong de lagong. อีอารีเมียวะจอมอรคายเนตะเน้นไถไดดีตาริมาละกาวดิเดชาสั่นจิงยไตปอริมาสั่นซ่ําบะเปาะปอลาลีดอเรเนเจ้เมญะเนผิวริโกนีเมียวๆเนไตไคจาเรเมียวเฉตุเยกาวนีเรมาซ้อยั่นไปเมตามาเลแทนชาเรตอนไลกาวซองตออุเพ็บไปเรมูลากาซ้อยั่นไปเนซ้อยั่นไนนูนีโกเนี่ยวมาอะตุรุกะปูวังบีเนเจ้โกตอนแลไตไคจายากานีมันดะลีมาซ้อยั่นไนเมตาอะพั้นคะยาบีอินเดียโกอะโปคะยาลีเร တဝိမဲလေစောရပိုင်မင်းသားမှာရှာသမျှလူသူစုဆောင်တော်လိုင်းရေလုပ်ငန်းတွေကိုစွမ်းစားလုပ်ကိုင်နေအဲ့ဒီဖွဲ့မှာဥဒါထုံးနဲ့ဥနေတုံတို့ညီကိုနေပါဝင်နေဥဒါထုံးနဲ့ဥနေတုံတို့နေရောက်စားလုံးမှာအတန်လေးစောအကျော်ရွေးခက်ရှိပြီးရွှေဘုံနေသားတွေဖြစ်ကြတယ်စောရနိုင်မင်းသားအဖမ်းခံရပြီးရဲ့နောက်မှာ၎င်းတို့တပ်တွေဟာဥခန့်လိုက်နေပောင်းပြီးလင်ကန်တောင်တန်းဗမော်အနီးမှာရှိတဲ့မန်ပင်ရွှေကူနီးမ
တောင်းတာလည်းကောင်းတော့တောင်းဟုံးတူဝါနဲ့ပါပူပေါင်းမိပြီးတော့ကချန်ဒေတာတောတောင်းတွေအတွင်းကအင်္ဂလိပ်တွေကိုရွရွချွန်ချွန်တိုက်ခိုက်ခဲ့ကြတယ်။အဲဒီတိုက်ပွဲတွေမှာဥဒါထုံးနဲ့ဦးနေတုံတို့ညီကောင်နှစ်ယောက်တို့မှာအသက်ကိုပဓာနာမထရွရွချွန်ချွန်စွန်စားပြီးတော့တိုက်ခိုက်ကြ။အင်္ဂလိပ်တို့ကလည်းစောရပိုင်းကိုလက်နက်ချဖို့ကမ်းလှမ်းနေအပြင်းမှလူငယ်ချမ်းသာကွယ်ပေးရုံမကလာစာရိတ်ခ
Uda tone une dono nigo gansone piaza tatrio, Timon dikapodre, titana jare, English seta, doya daroma, deya duaya, de duatine, a to tina duazare dua, shako sumta nainobe, nautango piale jaya, denia yajo, deniama sounds I need jare, piaza sataria, dikatingo kayabiani, dona tema at this house I need jare, piaza sataria, denedri, a salum yarine, tamia bikaya, a tina jabiani. Erinia Bama Yandu Shide Tene went to Avianle, Erinia Yado Yandu Mudriavene, Saint Harry Towns out in a tree, De Zavia, now some Dabiabi Pizari Kama, Piazza Dataria, in Anne Tolabi, the Red Zanwi out Daikaitali Dori. Sasso Grega, Dodoyan in a dreby, Dipiani Tari, English Satarima, Piazza Satarine, Driavianeka, De Du De Piedu Pine, Dabia Dolidi. Uta Tong Uni Dono, Akulu Ambaya Lightema, Nyabriye Gandia de Tao. ดอเรซันဖြစ်တဲ့ดอจวยยานนิวชันตูชิฮาบักကိုရောက်အောင်လို့ချောင်းလက်မောင်းနေနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်သာဖြစ်ပြီး။တိုင်းနေတဲ့ကွန်းလုံးသားမှာရှိတဲ့ဒေါ်နက်ကြီးတွေမှာလူသူအများပေါင်းနေသလောက်အန်ဒီရဲ့များလာတဲ့နေရာတစ်ခုလည်းဖြစ်ပြီး။အရီနေရာတဝိုင်းမှာခုအောင်နေတဲ့မျိုးချက်ပြောင်းသားဒေါ်လန်ရေးသမားတွေကိုတိုက်ခိုက်နေနေဖို့တက်လာကြတဲ့အင်္ဂလိပ်စစ်သားတွေမှာအရီဒေါ်နက်ထေကိုရောက်တာနဲ့အ
ဒီကနေ့လို့နေမည်မကျွမ်းကျင်ပဲဝင်ရောက်လာပါကအသက်ဆုံးဝဘူတာရှိပြီတယ်အဲ့ဒီတော့အတွင်းမှာခုအောင်းနေကြတဲ့ဦးတာထုံတို့အဖွဲ့ရိတာမကနေမည်ကျွမ်းကျင်တရားတကြောင်တော်ရိုင်းတရိစံကြီးရဲ့တဘာဝကိုကျွမ်းကျင်တရားတကြောင်ကြောင့်၎င်းတို့အတွက်များစွာအကာအကွယ်ရလျက်ရှိပြီတယ်မေတ္တာဆောင်ရပိုင်မှာတရုတ်နိုင်ငံတွင်ကိုရောက်နေစမှာဦးတာထုံတို့ကတိုင်နေအထပ်ပိုင်းမှာရှိတဲ့တတော်ကြီးတွေမှာ
ဒီကနေ့ကျမျက်နှာဖြူတွေကိုခုခံတိုက်ခိုက်နေကြရမှာကာလကြာတဲ့ခါရာသီဥရုစိုးဝါးတဲ့တံတဘာဝပေးအန်ဒီရီရဲ့တံအစာအသောက်ချိုးတဲ့တံစေဝါပြေဆောင်တဲ့တံတွေကိုအလူလေခံရတယ်။နောက်ဆုံးသူတို့ဘက်မှာတစားတစားနဲ့လူနေစုတာကျွန်တော်တွေတောင်းတဲ့အတွင်းမှာရှိတဲ့ကြောက်တောင်လှန်ကောင်းကြီးတွေမှာသူတို့အတွက်အတန်အသင့်လုံးချုံမှုပေးနိုင်တဲ့နေရာလေးဖြစ်ပြီး အဲရီကြောက်တောင်လှန်ကောင်းကြီးတွေကိုအင်္ဂလိပ်စစ်သားတွေမှာတင်ယူထားရှိရဲ့လက်နက်တွေရွှေငွေရတနာတွေကိုလည်းတည်ယူပြီးတော့တင်စေထားတယ်။တကယ်တမ်းကျတော့သူတို့တင်စေထားတဲ့လက်နက်ပစ္စည်းတွေနဲ့ရွှေငွေရတနာတွေမှာအစာအသောက်လောက်တန်ဖို့မရှိလာပြီ။သူတို့အားလုံးသာတကယ်လို့တည်ဆုံသွားခဲ့မယ်ဆိုရင်လက်နက်နဲ့ရတနာပစ္စည်းတွေကိုတခြားသူတွေရှာမတွေ့နိုင်စေဖို့အတွက်ဂူကြီးအတွင်းတနေရာမှာလျှို့ဝှက်စွာန
Chamashi, Jogarian Sane, the Pibi Tizara, Tomo de Bonapet and Ome. Mea Balu Lutene, Tenoli. A cousin in Totoma, Shringwe and Narila Yata la Yata Bibi, Dino, Arari Ogone to Quayuzabiro, Diani Dwaya. Men blues a cap yola dalinido. A quale, to Piora le so on de Tata Natamavia. A cousin, Toto Shelle, Diopu Yanibi, Dolay the Marile Piu Gomi, the Tamatine, Toto Pedu with Tipo. Larunga Ludoya Dalashide, the Pibine Dizaro, a coot the Aram Pido, the Doremata Sunny, the Nita, Toto Layalama Motavili. Luvegua, they the name Widani Vishida, they Doroyo, Pasandri. A cone near a hota boya, a cone palari, the million amatirola. Tukumia at the linging a uine, Ludirine to a coolo, Dore down in my lineara, but loud down Pemes saying latterly, Digali a bow out at the long Dore down in my taramala, Sensamao. Every Zagata Uta Tunga, Malamagama, Tiny de Tami Pietu, the Tanlanti Lide. Ingle Nate Satari, letter down, they song to Atus and Epietu, Kema di Epongi, Nate Dolay the Mapawa, can you be now? Luma made the Miliwa, the Vare Kobi, Nate Rigo, show your tons on Daikai Kede, Poa Pongi, Dariwa the Satemi Yangi, the Rotala Singa, the Mi Pietu, Ken Kema, Ata Senito, Kanta Shidi Dolly, Akukama. At the Sashene Kashiga, a beauty pavap tenibi. Tabi met to my poama, Mamata da uke to tente mum with mania shabby, Shaltari tarima, Shaltari keto, Tantan Katanswane nitangiari. Kekema, Bingo the Bawa Tomo Labadu dia pietonyali, Dorima pietalo nitayari dra, Duma lama born in lavi. Maybe all the long abo out, Dorima be paste on kamam le niduya. Ingle dream machiolo teni ganoli, Gumio guya piante piamapo. A curum pianten di baugua. Ailo, pia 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 p
Erika KKR Parkin Pietu a new talari. Pippi, Barry Tiara, Didorima, Dainate Momiaro. Daro to the world bought me. Together to Rupianazai, the Mira Palota Mali. Pippiwaro Guru Zipian Malamate, Dinia Besanza Mavi. A cool tautoris ya Tarin Tabuaro, Guru ya mighty young itre. Mighty Sova, Guru Idra, Luatario Tapa Guni Beni Lutarin Tari. Mighty Animia Piet Renule Sons and Talan Idreli. Ludu Lana Susan Luyane, Malamati Pianlama Tari. Dapi, Tamara did oidema with Sunny Dwama Bono. Dimani Rabe, Lululane Pukamare Tamie, Degelo Mure Yari Piani Biele, Engle Lama, Tutumboan and Yama in Mofula. Every Sakaza, Kenkema, Pama Piota Robine, Tapingo Lipins on a Talide, Dodolin now by Yadrimaro, Guzi de Mamma Mioline and the Kubi de Kuvalari, the Tamabu. Gurema and Yena by Tianaino, Tautaway County at Danry Dalayabi, Danya de Yau Tamamo, Nayala Biao Biao Dazemi, Dazao Nya Tianlavi Sui, Gintama de Togo Tata Dole, Bama Duyavini, the Gangyan Tobi Suino, Gudren by Bessiani, Tamapwe Ganglari, Tutare Danzio, Dayabi Sui, Gintama Ring, I mean it, Tima, Abioni Luriani, the Yangi Alado Bada Bianidi, Erika Pedarida, Shandu Go Sonia Tessaye, Shandu Shiago Dayabiro. We are taking a book on me at Jan Piedra, not any ma, than a lana piece on you, good and by Bago Winti Dali Rory. A drink we are de Kama, a cante di Rio Duyari, Guba Duyale Nia Nabiama Shinida, the Rolusua, the Nadri, me and Rico, a Sente guy, a dreamango subbio wingedi, a tail or dozi yal deity, Barakuma, Tota Mumium Duyari Dra, and Onitara, Dodoli, Sheko, Satellarica, Usua, Dunina, a bone and re starting yalari, a drink o yala lily. Bobby don't nala lily. The young lady at Tapiabi, the Dine Wanazaya, the young yaute camaro, good champion neighbor, my pianzini, a yozu amyam yago duyare, the to yurima lu yozu pibi, the toma dresa yuri pizari. A go, Dima yurio dribi, that dresa de ganga and let tapiame, whom I wish I so be a duya, total ludi with it was a remorfula. Below Tatawamo, a cool alu, yes, as a sunny name to you, Bagan pipi. ตุยานิอเตยเจตาซอจาหิลัมณีซาซินิเอ็งโลอุตาทงาตุยะอภเวตาริโอตะรีไปไลเดกูตวยบ้านโกยောက်ลาลีลีปูปิ่อหม่องลาลีลีอตวยไม้เนียอะแนปะมาลีอโยซุริกาโฮตะซุดีตะซุตุยาริตะเนียยောက်เจคามาโรกูจ้านเปมาตัมแมเนทามยงพุ่ดอเวเตโอเกตุอะเลบ้านโกคว่นวนตวารอุตาทโนดุริยาลีเชโกตะเพเพตุตวยนะคันซะยောက်ดออกโกงงุจิไลเด အရင်တလန်းလန်းထားနေတဲ့အရာဝတ္ထုတွေမှာလွဲပြီးတခြားဘာမှမတွေ့ရဘူးလကောင်းတို့မှာပါလာတဲ့မီးတုပ်မီးတိုင်တွေရဲ့အလင်းရောင်ကြောင့်တွင်းတဲ့ကြည်ရဲ့အောက်ခြေထိရောက်လို့တဲကွဲစွာမမြင်ရဘူးဒုစိကမှုတွင်းထဲမှာတဝင်းဝင်းတလန်းလန်းနဲ့လှောင်ရှားနေတဲ့အရာတွေကိုတွေ့ရတယ်တွင်းထဲမှာတော့ဘာမှမတွေ့ရဘူးကိုတဝင်းဝင်းတလန်းလန်းနဲ့မြင်နေရတာပါလေပို့ဆောင်သူတွေများလားဦးနေတုံးကတိုးတိုးကက်ကက်
ပြောဆိုနေကြစဉ်ဖြေကနေတန်ကြီးတစ်ချပ်ပေါ်လာပြီးဂုတခုလုံးတိမ့်တိမ့်တုံလာတယ်တုံလုံးမှုကြာကုမိုးနေရာမှာကြောက်ခဲတဲ့ချုပ်ပင်ပြုတ်ချလာ တယ် တောင်းလုံးမှုကြာကုမိုးနေရာမှာကြောက်ခဲတဲ့ချုပ်ပင်ပြုတ်ချလာတယ်အားလုံးရဲ့နားထဲမှာတော့တွင်ကြီးထဲမှာတစုံတစ်ခုရဲ့လှောက်ရှားတောင်တော့ကြားနေရတယ်အောက်ကုံငုံကြီးတော့လေဘာမှမတွေ့ရပါဘူးအခုဂုတခုလုံးတိမ့်တိမ့်တုံလာပါလားငလေလောက်တာများလားဒီကနေအမြန်ထွက်ရအောင်အဲလိုဦးနေတုံးကတရေပေးလိုက်တော့လေဂေယုမဆိုင်ဖ ೇನೆ ဥဒါတော့အတွင်းနဲ့ငုံကြည့်နေစမှာပဲစောစောကပုံမဲ့ရွေရှားနေတဲ့ပရာရီမှာတစုံတစ်ခုပြင်းပြင်းထန်ထန်လှောက်ရှားမှုကြောင့်ဝေဝဲသွားတာကိုမြင်လိုက်တယ်။တဘောကတော့ရေထဲမှာလှော်တက်ကိုလှော်လိုက်တဲ့အတွက် ရှင်နဲ့တူတည့်ရတဲ့ခါလေထဲမှာခြေကားရလက်ကားရနဲ့မြောက်တက်နေရလူသားမြင်ရပြီးတခြားဘာမှတော့မတွေ့ရပါဘူး။ခဏကြာတော့တွင်းထဲကိုဆွဲချသွားတဲ့အော်တန်လေးပျောက်သွားလီတော့တယ်။
Uda don't know the relay, but tomorrow the adon and eighty nitabi, now my triaga. Hey, name nitane, Gubawaya, Piatraja, Nemia Piatraja. Ailu or he piosobi, the rota ba piabita lidore. The rotary curema kuoni jaze, Lure dia pitia piotore lette dia kango diadole, below the one you pitale suramatria debi, Daza Pasalo memeti of Chenida. Aku, Totonia curema trigiera pagawile. Ailo unido medica, the tatiagava tabiro. Ha, sialebia. Nya ludiota badore, Bama miara, Bagame petina mamle. Tote buame sue, go young bioni at the city epime tenabe. E. Nate buame sue, Dunya curema drigiera, go bian winyelem hopu, the city elem hopu, the sheet that a water gang of pime tene. Ha, siai biodolo, the sheet that a wasura, tena mamlavia, the sheet that a water gang sue, Toto miamabo. A good ludia da balore, bamam drilla yowli. Araro, minu me and tailo miara vigua. A man or did the warrior, do me and any a down to co shiluda, a colo miara be telling me. Minu meo in ala dubiame, nyata in a pure tailo be your santi nita. Ailo bioga, dorema, walon tau rigo su, gule lama subontari. Arena good rambites and anyama, walon rigo, liquata that a town talide. Wat out a subontari niane. Wagati town tiny yama, an enge widoli, lambidom yare. Nyang wang the tailum eta ve sani tadoli, a tene gamatubi. Uda tone uni junuaro, bibone mini muima, lapita and tawine sanida. The gangyan tailouti etenia bama matuzaidra, the tuarem sanobe eta vi pitedra, bibone bima luning eta janori. Ago sees antaraga tini hambamala. Natene daimaro tuzamapo. The talurim shino go buame. Babio Mali, the Taro Mobau, a cuso in Guro Yale, the Tatipu Yangidi, Toto Pedale, the Pivine Lune Dobby, the Lau Ialine, Ingle to you, and Dunilule Bama Tini Tulamam Home to do, Toto de Ri also quay Tia Pia, go ye goody da Biani Time Gamula. A culasu in it in Ingle to ya, Dine de Coulon, Dame Pani Lobby, Naro Tutum Pawane Pedomamanu, the Lapuria Laman Yara Tasae, Didorima Diara Bugami. A go ye Dria, a dome money. A go ye bow, di dorema, yonello, tenne, so we may. A go ye the me, can't ye bow yo. The lobe dore down him, a social canomala. A go down, diggly ye bow, social duino, a doe than asia gama be. A loop yo so nitaze, a tayale desantesane, yena bango yalabi. Go did culomale, de saying yin the needy. Me woma, tesarigo, me swell on yama, trapolari, de pipi me than da portranity. Uda tone, uni dono nigo niamali, the borazi maduni de dra, a tayne, pure sonia. Every time I good and by Bessiani, two tiny attended the dalite. Every time I dress and the gang, no more than a cousin's end to be, Mademoque Zayati. Every time I yell down Sagaya, Naswellite. A dang at the PVN Nila the Yau Tiari. No more than I do, the sound of Google, Botilari, damn you, what Zalari. Nico Nia Diamina di Altilite. Badalego. Matanaro, Mudigaya, no more than Lutanabe. So Lantilatole, Bamam Driavala. Me and Pedria Mali, do I go young piony out ya? Pia, go young piony day? Home hold on, Jagi, dear Mabo. I look yonu jazzy, go drain by Bagani, Jani Aretama, Bobby on Nigalabi, the Rotown Are Wagani, young Labi. Uda Tongale, do tena home hoko, shenta tate ne sounds any day? I look tine ye mami, go drain by ma, town tare wagama, the zone da uga don't lay light the low, won't lay later lari. Nido, wabons you, minim yashu, nim yashuro. I look a man grand lamp yonaya, uni duale, mibuma, misuani, tens at a tango you. Why we are talk to you, Michel Lightane, canals emma, misuelari? Why we are to your well only by a talk de pite dra, canals emma, misuepi, the whole dolla lali dore? Me down dreamer a bush and rita, a pony to round lanulari. Me bout to a bush and yaladalu, good culamale lente lali day. Every kaimavi, me down to a dream bagani, muetiboma, put out vishani at down zadoli. Mibo Bakuro Dumlavi. Namo than Gedo the shoe shoot a shay shay than he. Nidine put it than you, a summer pietari. Uda tonori male, than a talanu or sende can be, a tenu santida. Canazaro, lo shani de bongigu, woodwam yelari. The old lamian yare yama, the bindazata, mian yare, muizidigang ye gulonzi. Ailo mianeka, don't sammy robe, Uda tonga, let him at an ete be of yelide. Thanatama go drama bed and tatwalide. Uda to ye than at the edu, now tap the light at the net and relay, soon yaswa polari. To go long tene shasham yara lemho,
ရှိုးရုံးရဲတဲ့နောက်သားမြင်ရခြင်းဖြစ်ရာတနတ်သမားတွေရအဲ့ဒီမြင်နေရတဲ့အရာတွေကိုပဲတနတ်နဲ့ချိန်ပြီးတော့ပြစ်ကြခြင်းဖြစ်တယ်ခဏကြာတော့ဝိုးတော်မြင်နေရတဲ့အရာကြီးမှာအဲ့ဒီနေရာမှာပျောက်သွားတယ်တနတ်တွေကိုအစင်တင်ပြင်းအချိန်တွေကိုစောင့်ကြည့်ကြတော့လေနောက်ထပ်ဘာမှတော့မထူကြတော့ဘူးဆရာကြီးစောစောမြင်လိုက်ရတာဘာကောင်းကြီးလေအတော့ကြီးတဲ့မွေးတကောင်ဖြစ်မဲ့ထင်တယ်မွေးသား
ဟုတ်တယ်ဗရာဆိုတာကိုပြောင်းနေတာဖြစ်မေဟွန်းဟုတ်တယ်ဗရာဆိုတာကိုပြောင်းနေနေဆိုတာရှိရလေသူကဗရာတွင်ထဲမှာအမြင်နေတော့ဗရာတက်တွင်ဝင်ပြီးသူ့ကိုမမြင်နိုင်တာဖြစ်လိမ့်မေသူကကိုပြောင်းနေရင်လည်းဒီဘက်ကမလာပဲဘာကြောင့်နောက်ကြောင့်ပြန်ပြေးရလေဒုဝါတာမမြင်ရပါမေသူ့ရဲ့ကိုခန္ဓာရှိနေတာပဲဘယ်တတော်မှမဆိုမိဦးတော့ကြောက်လေးရှိရလေဒါကြောင့်သူမလာဝင်တာနောက်ပြီးတော့ဗရာအပူရှ
Dapian Toto below Salo Tamley, Dinia Master Niluara Matendo, Dania Shrinita and Gauli May. Now by a dreamaro, Uni Doria, Mupia Lali Dore, Uda Domatia, a Pueda de Toba, Piao Twis Honeybee. Now Talaning Etareca, Uni Dona Luda Topia Dali, Lagano Nedu, Lana de Topa Doyamaga, Doro Susan Tari Yerna Piesi Doromia Udora. A pee, Padrido Mishizaro, Yerna Piesi Le Udore. Now be do not go Lurila like Dazabi. Throminating Lodora, Domsi Botamie. Hm? Tapia throw Dama up here, so Dini a bolly, hola. Tita the Lodor Divari. Tabi met the road to attend Domsi, so be Damio Matisi on San Pitara. Sherna Piacidi, you to Azario, a petina villa. Hm, Divari. Do you Dora, do the yat the Lodi, we sue with Piamabo. The gay a yeti be Damoshi, Jerna Piacirine, a petra Piaciria, throw Yam Dazau. Hm? How did the me? ตรุจันซิอซอยกเนี่ยเยมิโลอภิเปสิริโจตินพี่รอวัฒาเกดาอภิอะเปมาวัฒาเกยาเลดีกูเรียมวยปราจิชิเดเนี่ยตะไว้มาเปวัฒาไล่เดตะโลภิอภิเปลี่ยนอยู่เนี่ยลวยบ่มะล่ะไอ้หลอมะลวยอ๋อตะเมนท่าราเวอภิโรนี่เนี่ยอคุลอลอเซมาดีเยนารีอะต้องมะโลติวดาจองเสิกชะอ๋อตะเมนวัฒาราเวจ๊ะจ๊ะตะมี้รู้อ๋อดีตอเรมาบะลาจองนี่จองมาเลดาอ๋อตะมี้เยต่ายเยปี้เยเฉนี่เปลี่ยนเนี่ยตวาเรคาจ๊ะรอ အချင်းနေကြည့်ပြန်တဲ့ပြန်မှာပေါ့။နောက်ပိုင်းမှာဆေးရဲချင်းနေတဲ့ရှုပ်ထွေးလာတဲ့အတွက်ဥတာထုံတို့မှာဒေါ်ရဲမှာပဲဆက်လက်ပြီးတော့နေထိုင်ကြရလိမ့်တော့တယ်။နေပေါင်းတော်ကြတဲ့အခါအဲရီနီယာကိုလူတစုယောင်လာတယ်။အဲလိုယောင်လာပုံမှာလည်းတလူ။တိန်နီနဲ့ကိုခန့်ကြကားလန်းနေပြီးမှာခမာပုံအမြင်ရှိတဲ့တုံးရလေးတရွာရှိတယ်။အဲဒီရွာလေးမှာတောင်ကျရွာလေးတရွာဖြစ်ပြီးအများစုမှာရှမ်းလူမျိုးတွေဖ
Kamabongyama, Sino, Tibi, Lohano Donya, Shuine Tausin Lilish, Tapuine, Brago, Jenigo Yakinali, Dodo Donyaha, Kubawane, Minimui, Gondari, Daniama, Second Tapio Nazari, Dodoa, the Taduri Gedu, Amelai Pudra, Senior Seu Shapi and Latara Mope, Shuine Tausin Rishabu, Donatin Pitao, Pisiri, Dia, Lanakanama, Balaili, Dodo Pema, Sinoa, Shui Tao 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 Dodo Donyaha, Brago, Shiaba, ကျောက်စင်းနဲ့ရွှေတုံးရွှေကလေးတွေ့ရလို့သတင်းကြားလိုက်တော့ရှာဖွေရန်တလာခဲ့တယ်။ဘရာဂိုနီကိုရောက်တဲ့အခါအတော်တန်တန်ရှင်းတဲ့ကောင်းမြတ်တနေရာမှာတပ်ပင်ချုံနေတွေကိုခုတ်တင်ရှင်းလေးရွှေပြင့်တဲ့တလုံးထုံးရဲ့ပြင်ဆင်နေစမှာပဲထိုးစမ်းတဲ့အပင်တစ်ချို့ကိုတွေ့ရတယ်။အရာရီယာတခြားမဟုတ်ဘဲနဲ့တောင်းရိုင်းဝင်နေပြီဖြစ်တဲ့ကေမွန်ချုံပင်တွေချင်းမောင်ပင်ရိုင်းတွေနဲ့ခရမ်း
ဒါပေမဲ့ငှက်တွေဒေါက်တာရိတ်ဆန်နေခြေကြပြီးတော့ပေါက်နိုင်တာဖြစ်နာပေါ့မဟုတ်ဘူးကွာဒီမှာတွေ့နေတာအလေးကြပေါ့လို့ဟိုတပင်ဒီတပင်မဟုတ်ဘူးနော်လူဆိုင်ထားသလိုအတန်းလိုက်တွေဟာလာကြည့်ကြအောင်အဲလိုပြောတဲ့အတွက်စိုင်းတော်နဲ့လောဟာနုကသွားကြည့်ကြနေတယ်ကြော်ပါပြောတဲ့ပေမှာတော်ရိုင်းဝင်နေဒီမှာလွဲပြီးအတန်းလိုက်သူ့နေရာနဲ့သူတွေ့ရတယ်ဒါတော့ဒီနေရာမှာစခန်းချထားတာတွေစိုက
ဒီကနေ့မနေ့မွေးမှာရှိတဲ့စမ်းကြောင်းပေးမှာရွှေတောင်းရွှေကဲတချို့ကိုရှာဖွေတွေ့ရတဲ့အတွက်အရိနီယာမှာစခန်းကျရွှေရှာကြရင်တိုင်ပင်ကြနေတယ်။ဆိုင်းတော်တို့တောင်းရောက်ဟာစမ်းကြောင်းနဘေးမှာရှိတဲ့တဲပြင်ပေါ်မှာကြောက်တောင်းကြခဲရီတဲရီနဲ့ရောရှက်နေတဲ့
ရွှေတုံးရွှေကယ်လူတွေကိုရှားသမျှရှာဖွေအိတ်တလုံးနဲ့စုဆောင်ထားကြတယ်။တနေ့ကောင်ရွှေလိုက်ရှားကြပြီးနောက်ညနေဆောင်ချိန်ရောက်တဲ့အခါမိမိတို့စကန်ချရနေရကိုပြန်ပြီးတော့နှားကြတယ်။သူတို့ဟာလာနကောင်ကိုကိုကြီးနဲ့မလမ်းမကမ်းမှာကြိုးချီထားပြီးရွှေပြန့်တဲ့အနေတဝိုင်းမှာမိဘုံကြီးနဲ့ပုံကိုဖို့ထားခဲ့တယ်။ညဘက်ကိုရောက်တဲ့အခါတယောက်တလဲစီကင်းဆောင်ပြီးတော့အိတ်တာ။ညနေပိုင်းကိုရောက်လာ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပထမပတ်ဝန်းကျင်ကစပြီးတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပထမပတ်ဝန်းကျင်ကစပြီးတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပထမပတ်ဝန်းကျင်ကစပြီးတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပထမပတ်ဝန်းကျင်ကစပြီးတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပထမပတ်ဝန်းကျင်ကစပြီးတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပထမပတ်ဝန်းကျင်ကစပြီးတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပထမပတ်ဝန်းကျင်ကစပြီးတော့
Maria Baumilo Johnny Jarali. Hobaye, Nazinia, Purukona Matolara Madrivala. Giovane Loano Niaga, a Jamesidia Hane, Tiamia Biosonese, Lanagangaro, Saudi Amiao, Taylor Zionia Shinibi, Canazareca, Lanagang Nadagama, Gigane or the Nedu, Lidego Miabado around Lamia Lady. Ha, Sino, Billy Pi. Nabao Piamale. Humale, Lao Sue Dabi. Ili, Dabime Bama Miera, Bao Piamale. Tine Yemame Laga, Gurego Badali Dore. Canazaro Tinima Boma Dipia Piedora. Dene Laraganga, Shushu Sheshe Pine di Malwebi, Diale de Se Dolibi. Sino, Do the Se Tota Miala. Bea de Se Tamale, Huma Laragang Badora Mimula. Laba Dabime Bama Miao, Belomli, Dabia Bagan with Sweatorale. Nale Pedi Male, Manale lo gure wenti ma di amabo. Ba, mia gure wenti ome, hola. Ili, ba mamma diara, a ten wenti ma di amabo gua. Pipa malagua, doja labia miabe, luriva doca drini ome. Ailale, tell me bane gua. Ani esura gua lam shale, do ayote yam lama veli. Dino, lame be beatrice of the lo, gua la shabia, uau dipi and bubi of gamula. Now the name in a by Tima, as I thought you when you sat out up being out, Lanagria Rico you, good drink or winds it are day. Long any nitrilaga, diguma ludi ni dorelacana, duyarigua. Though yota, lane tami yone, but when Tango Lila told it only, that she ludario duyavene, a yotani, a yosuruda, nian and yama duyali ore. Did I so no good drama, she did any as she met any, a duyan winds yaw. I know don't yaw da yaw so da may be a dream bago sabido wengere. But ama gubama a dringo temu yawe, shego dwazia, lamashiore dra, nago piantra kere. Dudia gubao temaro, the rulutene, shre don't shrike and yaw meow duyari. Digurema, shre don't shrike it in yati shide. Telo so not drema, shre tota kugumia shini lam, do you know? Winzi matima bogwa. I know pio so da maya, gubao dringo winzi dalia, a drema yaw dega. The road ထဲတကယ်သို့ရွှေတုံးရွှေကဲအမြောင်များကိုတွေ့ရတယ်ရွှေတုံးရွှေကဲလေးတွေမှာကြမ်းမြင့်ပေါ်မှာဒါမကဂူနီယံမှာပဲရှိနေတဲ့အတွက်ဂူနီယံမှာတစားမဟုတ်ပဲကြောက်သားနဲ့ရွှေသားတွေရောနှောနေတာကိုတွေ့ရတဲ့အတွက်အံဩဝန္တာထွားကြတယ်ငါတို့ထင်ထားတဲ့အတိုင်းပဲဒီဂူထဲမှာရွှေတုံးရွှေကဲတွေအများကြီးရှိတယ်တို့တော့ပေါ်တာပဲဒီနေရာဘယ်သူမှမသိအောင်လျှော့ဝှက်ထားပြီးတို့လိုတဲ့အချိန်မှာလျှော့ဝှက်ပြ
ไอ้โลแท้นี่จ้าเซกูตวินไปบัสยานี่มะเต้มะกั่วอะตันตะชุกกูจ้ายอมมะกะญะอะจ้าเกเรมวยตวนตันမျိုးแลจ้าเรบาตัยนี่มะติวญะอะจ้าเรอะตันမျိုးเวดาဖြင့်ดีแท้มาจ้าจ้าเนี่ยโลมะเต้มูชวยร้องชวยเกเรคั่เมียนๆกะเมียนๆเปียนทะจ้าหยองเฮดะโลเนกูบ้าวะออเปียนเอาดอกบาตันมะมะจ้าหรอเวบะโลโลจ้ามะเลจันเนกูบ่าวแท้วินจี้จ้าอมะล่ะผิดป่ะมะล่ะบ้าจ้ามะผิดอ่ะมาเลอันเนี่ยตุ้ยโหลแลเปียนไปจ้าหรอบ่ ဒီနေရာရဲ့နောက်တစ်ခါတကူတကလာကြည့်လို့လွယ်တာမလို့အခုတခါတွေဝင်ကြည့်တော့အထက်မှာပါရှိလဲဆိုတာသိရတယ်လေတုံးရောက်တာလက်နေတံမီရောင်ကိုအတုံးပြူနောက်ဆုံးတံတွေရဲ့ကူပေါင်းထက်ကိုဝင်ကြည့်ကြလီတော့တယ်တရုတ်တွေကူမြင်းတစ်ချက်ကိုမီးရောင်နဲ့ထိုးကြည့်လိုက်တဲ့အခါဂူနဲ့ပြန်တစ်ခုလုံးမှာလင်းနှုတ်တွေပြည့်နေတာမြင်လိုက်တယ်အတော်ကြီးကြတော့မှလင်းနှုတ်တွေဟာတရုတ်မူလနေရာတွေကိုပြန်တက်သွားမှရ
Sinoro Tonyama,
Kubawago, Dabia de Sane, a kind can peso tara, Mineka, Miaswa, and Odwazari. Lene, don't eat only, the car, don't me a malobi. Da dear, look tarabe, Piame, don't pull on me out, blue lamely. Do don't ya, atomido, quinty tarabo. Ailo, diminga, Piandu, ane, don't eat only, a tiny yamato zabi. A data, tideka, the gama, pulo tare, dam yama, do de galabi, and down, pulo tare dra, quimbo yambulo mamato zabi. A dance out, those are titoli, a tenium to Vesiama, good and by Siani, Tama Pekani, a dancy or dare dra, Gurema, some new winner winning, cut out the Pianca Tali Rory. Digging a ghost story while Taniani Tony dance at Big Aro, Saito, Dorisa Gai da Tari, Mahuya King Kensore, say when Zawi a bite to go, Tony dance at Big Arava. Narakamaro, a bite nickel, Tony Bill Mamu, Samuel Tishu taking a bit of our own of your dine, Dini Sisani no separation. A colonial to Maria Tanago, a send a side ticket abbey tissue red Jesu Tamari, Naraka de Malibianis on Brit Tamadino, eat up your shrinks and rigo, a song sham sheet by Sinai to reap tonight's avasi shame.